Mejuah-juah senina ras turang, mari dage sibengketi ka pekan kebaktin keluargata i bas berngi si pelimaken enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin pekan keluarga wari si pelimaken enda, lit i bas Dibata nari si mahanca atendu malem katawari pe, erkiteken Tuhan Yesus Kristus, penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat, alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e ngasup nelamatken kam. Jakup 1 ayat 21. Sialoi kata enda rende kita Kitab Ende-endenta 204 ayat si pemena. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan tetap isehken kami man baNdu, i bas kerina pemere pasu-pasuNdu si tiap wari ialoken kami. Janah paksa enda Tuhan, khusus i bas pekan keluarga kami, seh kami i bas wari si pelimaken. I bas enda mari Kam dage si ngajari kami, kai kin si harus ilakoken kami, makana i bas tantangen kegeluhen si genduari enda, beluh kami muat sikap tindaken, maka pas bagi tema kami payo i bas paksana. Tuhan dage si ngajari kami arah kataNdu, janah arah si enda pe banci kami naksikenca i tengah-tengah kegeluhen kami. KemahenNdu Kam dage si ngerana arah ia, makana kata ras peratenNdu banci ka iturikenna, radu ras kami tetap banci naksiken kerina enda i bas geluh kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, isehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas pekan keluarga, wari si pelimaken, ibuat i bas kitab Injil Johanes, i bas kitab Padan si Mbaru, kitab Injil Johanes bindu 4, ayat 21 seh ayat 30. Johanes 4 ayat 21 seh 30. Ogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Nina Jesus man bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana, maka lanai kalak i deleng ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria si tuhuna la ietehndu ise si sembahndu. Tapi kami kalak Jahudi, ieteh kami ise si isembah kami. Sabap si engkelini si ipadanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana, janah si tuhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap, e maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Jesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata, si igelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerina pagi ipetangkasNa man banta." Nina Jesus man bana, "Aku si ngerana ras kam enda kap si engkelini si ipadanken Dibata e. Paksa si enggo reh mulihken ajar-ajar Jesus, mamang kal atena, sebab idapetina Jesus ngerana ras sekalak diberu. Tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, 'Kai atendu?' Ntah nungkun man Jesus, 'Engkai maka kam ngerana ras ia?' Kenca bage, lawes diberu e ku kuta, itadingkenna ingan lau ndai, jenari nina man anak kuta, 'Marilah sinen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku, banci jadi Ia me Mesias si ipadanken Dibata e.' E maka berkat anak kuta e ndahi Jesus." Terjeng jenda pengogenta, tema si seh man banta nina, payo i bas paksana, ntah pe banci kataken perjumpaan antara budaya Karo ras COVID-19. Salom mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Bapa nande turang ras senina, jamanta genduari enda igelari sebagai zaman new normal. Tentu enda enggo biasa sibegi. Ikataken normal, payo normal, tapi lit new-na, beda. Ada yang berubah, ada adaptasi kebiasaan baru, ada sesuatu yang baru walaupun itu normal. Enda ninta i bas jamanta si genduari enda. Janah temanta ngatakenca payo i bas paksana. Paksa si uga kin si imaksudken arah Pustaka Si Badia? Bapa nande turang ras senina, adi siperdateken kisah enda, mungkin banci jadi enda enggo semal sioge, enggo rusur sibegiken peristiwa perjumpaan Yesus ras sekalak diberu Samaria. Yesus jumpa ras sekalak diberu Samaria justru i bas sumur, sumur Abraham. Engkai makana enda jadi sada setting kisah si menarik ibahan Johanes? Erkiteken sumur e merupaken saksi hidup bahwa nai kalak Samaria ras kalak Jahudi ersada. Ope denga lit kerajaan Israel, la lit blok kiri, blok kanan, pasukan kiri, pasukan kanan, la siperkuanen, la sicocoken, ngasa ndigan pe la banci ersada. bagi minak ras lau. Israel nai sada. Bangsa pilihen Dibata e nai sada. 12 suku. Tapi kenca enggo Raja Salomo memerintah, berakhir kekuasaanna, maka kerajaan enda terbagi dua. Mulai jenari me ianggap si utara e utara, si selatan e me selatan. Janah kenca enggo pembuangen Babel reh kelekna perseteruanna. Si utara enggo dianggap sebagai orang najis, mengingkari perjanjian ras Dibata. E maka ia ikataken bangsa najis. Enda me si gelarken Samaria. Sementara si selatan, Jehuda, ikataken sebagai bangsa yang tetap mempertahankan perjanjian. E maka ia ikataken sebagai bangsa si setia, janah padan Dibata, kesusuren Daud e tetap lit i selatan. Enda lebe sejarah singkat kerna Samaria ras Jahudi. E maka cerita enda, kisah enda, perseteruan enda labo hanya sekitar 100 tahun, 200 tahun, tapi lebih 600 tahun. Peristiwa pembuangan di Babel terjadi tahun 600 sebelum Masehi. Ope denga Kristus hadir. E maka je me perseteruan enda sangat keras dan mengatakan Samaria adalah bangsa najis. 600 tahun. Rubat. Ma enggo banci sibayangken nge uga generasi demi generasi si terjadi antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. E maka icatat me kisah enda, peristiwa yang sangat langka. Aturna la mungkin kalak Jahudi nggit jumpa ras kalak Samaria. Tapi Yesus simbol kehadiren Dibata arah kalak Jahudi reh ku sumur Abraham. Janah ia mindo lau. Sedekah enda selama 600 lebih, 600 tahun lebih, la mungkin kalak Jahudi pang nggit mindo man kalak Samaria. Kalak Samaria pe bage la mungkin nggit ndeher ras kalak Jahudi. Enda me situasi si melatar belakangi kerna kisah si terjadi. Tapi i bas paksa si e, i bas wari si e, i bas paksana si payo, bagi nina temata, terjadi dialog Yesus ras kalak Samaria. Kai nina Yesus ndai? "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi si banci si engkelini." Bage nina Yesus. La perlu nembah ku jah, la perlu nembah ku Jerusalem. Ertina Yesus memang sudah tahu mengungkapkan kai kin si terjadi antara Jahudi ras Samaria. Janah diberu enda pe mengaminken si. Tapi sada hal si menarik i jenda ikatakenna, "Dikune pagi Kristus e reh, maka kerinana e banci ipersadaken." Dikune pagi Kristus e reh, kerina banci ipersadaken. Bapa nande turang ras senina, kai ertina enda? Janah adi sibandingken ku bas kegeluhenta, kai maksud kata enda? Dikune pagi seh paksana, maka si la bagi ukur, si kedekah enda jadi batas penghalang, akan diangkat, akan diruntuhkan, akan dirobohkan, dan kita akan bisa bersatu. Ma enda me si patut jadi perenungen i bas berngi si sendah. Uga kin kita dengan situasi si terjadi genduari. Pernah kin terbayangken maka Covid e, pandemi Covid-19 e, tahun 2000 enggo sieteh maka 2019 akan terjadi pandemi Covid? Mala pang kita ngatakenca. Bage ka pe kalak Samaria paksa si e, labo ietehna ndigan kin Kristus e reh, dikune reh ia pagin. Akan, ma bage. Langa eteh. Situasinta seri saja. Pandemi tantangan berat, tantangan kegeluhen, krisis terbesar dalam kehidupan manusia. Bage ka pe man kalak Samaria jumpa ras kalak Jahudi, iperkuanken kalak Jahudi, enda pe merupakan sebuah krisis yang besar. Ula kari erkiteken perkuankenna banci terjadi perang besar antara Samaria dan Jahudi? Ma banci saja bage pengakap. Bali kita pe bage, la kin kenca enggo pandemi enda enggo kerikel kita manusia enda, jelma enda, la kap sidah pinakitta ndai, tapi dampakna luar biasa. Ma tentu bage pengakap, ma bage si ialami ntah pe si gejapken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Bapa nande turang ras senina, percakapen enda dungna banci terdungi alu mehuli. Yesus petandaken ise diriNa. Aku kap si ipadanken e. Aku kap si itimaindu e. Aku kap si atendu ialo-alondu e. Teklah kam man bangKu. Adi si pertama ndai teklah, tapi penuh dengan keraguan. Genduari kenca enggo ipetandaken, kenca enggo tangkas, maka genduari teklah kam. Kai nina diberu ndai? Tentu alu serta-merta ia ngaloken kai si kataken Yesus e. Tek nina Yesus e maka tuhu-tuhu ia ngalokenca. Dia membuka diri, dia menerima, dan siap memberitakan. E maka kiam ia, berkat ia, turikenna man kerina anak kuta gelahna ersikap ngalo-ngalo Yesus si enggo ipadanken Tuhan guna engkelini kerina kalak, kerina jelma i bas doni enda. Bapa nande turang ras senina. Sikap si ilakoken diberu Samaria enda merupaken sikap teladan, sikap si patut icontoh, sikap si patut iwujud nyataken i tengah-tengah kegeluhenta i bas jaman si genduari enda. Temanta ndai payo i bas paksana. Budaya Karo, ngerana kerna budaya. Mbue je adat istiadat, mbue je kebiasaan-kebiasaan si enggo terwarisi kita arah nini-nininta, si nai si ndube, si mpersadaken, uga kin kita kalak Karo banci nggeluh. Rakut si telu, merga si lima, lima merga, perkade-kaden 12, tambah sada. Rikut ras orat geluh si debanna kerina, la kin e situhuna enggo semal bas kita, semal. Janah i bas enda lit pesta-pesta, lit peradaten-peradaten enggo sisusun, enggo sibahan. Tapi genduari erkiteken reh tantangen pandemi Covid, kerina la banci kita jumpa, sijemaken tan, sisalamen, sidakepen. Harus jaga jarak, pakai masker, hand sanitizer, jauhi kerumunan, atur mobilitas. La bagi si gelgel uga enda. Pas bagi kalak Samaria ngidah kalak Jahudi, jumpa ras kalak Jahudi ndai, gua enda. Teraloken nge Bage. Banci kin kita merubah situasi yang ada, menerima kenyataan yang ada, si lit e guna ilakuken, guna idalanken i tengah-tengah kegeluhen? Jawabenna tentu pas bagi diberu Samaria. Itu bisa. Itu mungkin. Janah i bas banci kin e teraloken, mari kita bersikap, mari kita terima perubahan yang ada. Aminna gia lit sitik perubahan i bas kesemalen si terjadi, mari, e kap budayanta genduari. Adaptasi kebiasaan baru, nina pemerintah, la ngenca pemerintah, nina doni enda. Mari kita terima. Sebab arah e me kita mampu akan tetap menerima berkat. Pas bagi diberu Samaria ndai. Adi sibayangken, uga ia banci ercakap ras kalak Jahudi, e sesuatu yang sangat-sangat berat. Tapi dungna teralokenna, banci ipahami, janah la terjeng ipahami ras teraloken, tapi disaksikan, diterima dengan bulat hati, dan dilakukan. E maka keselamaten e tuhu-tuhu teraloken i bas kalak non-Jahudi. Aminna gia Yesus ipadanken i bas kalak Jahudi, tapi ngatakenca maka keselamaten e pe dungna seh man non-Jahudi, e me kap Samaria. Sumur Abraham jadi saksi. Kai padan Dibata man Abraham ndube si isingetkenna makana arah kam me terang e, arah kam me kemuliaan e termurmur kam, kam me bapa kalak si erkiniteken. Janah erkiteken kam, kam kupasu-pasu, arah kam kupasu-pasu kalak si nterem. Dungna e mulihken tetap jadi berita keselamatan, berita kehidupan si tetap banci iberitaken ras ipeseh man kalak si deban. La ngenca diberu Samaria enda, tapi sada kutana kerina banci iajakna guna banci tetap ngaloken Yesus sebagai bukti tanda keselamaten si enggo seh man kalak Jahudi ras kerina jelma si lit i bas doni enda. Bapa nande turang ras senina, tentu arah renungenta wari si pelimaken enda payo i bas paksana. Genduari kita memang dalam situasi masa perubahan, transisi menuju kepada normal, new normal. Rikut ka pe i bas enda mari sialoken alu bulat ukur situasi si lit enda. Ula dekahen kita, sabap lit kangkap piga-piga perpulungen enda. Ia marenda meriah nari kin ope denga lit Covid enda, enda kenca enggo lit Covid, ia kerina enggo berat, kerina enggo sulit, kerina lanai mungkin nari. Putus harapan. Hilang pengharapan, menjadi lemah, lanai semangat nggeluh. Latih nari kin nggeluh ndai, enggo kap malapetaka, enggo kap hukumen, enggo kap enda, enggo kap enda. Si erbanca bene ukurta, tapi belajar bagi diberu Samaria. Aminna gia dikucilkan, iasingken, mungkin kita si terkena Covid pernah diisolasi, dikucilkan, harus menarik diri berhubungan dengan yang lain, pas bagi bangsa Samaria yang memang sudah dikucilkan, lanai banci nari ibanggaken jadi bangsa pilihen Tuhan. Tapi i bas keterisolasianna enda, keleng ate Tuhan tetap reh, tetap seh. E maka alu bulat pusuh alokenna, yakin ia, tek ia, teralokenna keadaanna, e maka keselamaten jadi i tengah-tengah geluhna. Bage ka pe pengarapenta, sikapta. Mari kita terima adaptasi kebiasaan baru dengan baik. Budaya Karo perlu perubahan sitik bas enda, erkiteken kebiasaan yang si berubah, mari kita terima. Tidak perlu dipersoalkan, tidak perlu dipertentangkan. Sebab budaya lahir untuk menjawab tantangan si lit i tengah-tengah kegeluhen manusia. Budaya sendiri pe berubah nge setiap waktu, setiap zaman. E maka la lit si abadi i bas budaya, i bas kesemalenta. Rikutken situasina, e maka i bas enda me ia si lakoken, si pakeken i tengah-tengah kegeluhenta. Persinget kata enda me si seh man banta. Mari tetap membuka diri, mari tetap banci menerima adaptasi kebiasaan baru i tengah-tengah kegeluhenta, janah enda labo jadi persoalen, labo jadi masalah, tapi enda harus si aloken kita alu dem keriahen, ngasup kita makeken situasi si lit e alu tetap banci ngaloken keselamaten, ngaloken keriahen si rehna i bas Tuhan ari. Enda me kata persinget, jadi perenungen man banta i bas wari si pelimaken enda, payo me i bas paksana. Kai si terjadi e pasti akan bisa dihadapi, pasti akan bisa diselesaikan, janah i bas si enda kerina, kerinana jadi kemuliaan man Tuhan Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan kerna kata si berekenNdu man kami, pengalaman kegeluhen diberu Samaria enda jadi sada kesaksin man kami, lako banci menerima sesuatu si mbaru, aminna gia mungkin nai enggo pernah isingetken, nai enggo pernah ituriken, tapi rikutken pengalaman kegeluhen terjadi keterasingen, keterisolasian diri. Tapi i bas enda kedungenna keleng ate Tuhan tetap reh menjangkau kami, tetap seh ku bas kegeluhen kami. E maka i bas enda jadi keriahen, kemalemen ate. E maka i bas enda pe tetap mindo kami, i bas pandemi Covid si terjadi denga seh paksa genduari. Mari Kam dage tetap si ngajari kami, makana kami pe ngasup tetap mengubah kebiasaan kami, kesemalen kami, tapi tetap i bas enda erkiniteken dingen erpengendes man Tuhan saja geluh kami. Tuhan si ngajari kami, Tuhan si pengasup kami, maka ras enda kerina ngena ateNdu tetap banci ilakoken kami. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. E maka genduari mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta, i bas enda silakoken persembahen enda dua kali, pemena kari guna runggun ras si peduaken guna dana panitia Natal Umum tahun 2021. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen, I bas Kitab Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampatina. Tupung sisehken persembahenta, mari rende kita Kitab Ende-endenta 451 ayat si pemena. Genduari seh kita i bas pertoton kerna persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, si mulih kami tetap ngataken bujur man bandu. Kerina si lit i bas geluh kami, kerina enda rehna i bas Kam nari, e maka paksa enda, sada bagin si lit i bas kami, genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man bandu. Pasu-pasundu persembahen kami enda, Tuhan, rikut ka pe i bas enda, tetap pasu-pasundu geluh kami. I bas kami ndahiken kerina dahin-dahin kami, reh ngasupna, reh gegehna kami ndahikenca, janah pemere Tuhan reh simparna tetap seh ku tengah-tengah geluh kami. Bapa si ni Surga, paksa enda pe ertoto kami, gelahna kerina anak-anak Tuhan tetap lit i bas keadahen sehat-sehat i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Mari Tuhan, Kam si mpetetap ukur kami, aminna gia berat tantangen enda, tapi erkiteken Tuhan tetap nemani, Tuhan tetap masu-masu, e maka i bas enda kerina kami lit i bas keadaan mejuah-juah, sehat-sehat, reh tutusna i bas kerina pendahin kami, dingen ka pe tetap tutus i bas kiniteken kami. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami man kerina ngawan perpulungen kami, ras kerina sangkep nggeluh kami, si paksa genduari, si terpapar i bas COVID-19 enda, baik si ndalani isolasi mandiri i rumah, ntah pe i rumah sakit. I bas si enda kerina Tuhan, Kam si mpersadaken kami kerina, banci kami tetap saling menopang, saling notoken, mereken gegeh sada ras si debanna, janah arah si enda pengarapen kami man Tuhan reh paguhna, reh ertambah-tambahna. Kam tetap si masu-masu kami kerina Tuhan. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna kerina kalak Karo, gelahna ngasup beradaptasi i bas perubahen kesemalen si terjadi erkiteken COVID-19 enda, terkhusus i bas peradaten si nibahan kami. Kam si ngajari kami kerina, Tuhan, maka i bas si enda tetap ngasup kami ngalokenca, tetap ngasup kami memahami situasi keadaan si terjadi enda, janah arah si enda pe tetap pengendesen kami, pengarapen kami man Tuhan. Bage ka pe i bas pelaksanaan pekan keluarga wari si penemken pagi, Kam si pedauh kerina alang abatna, janah kerina enda tetap banci ilakoken kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, persembahen kami ras syafaat kami, sisehken kami man bandu, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, janah mari siumputi alu pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, kebaktinta enggo dung, Dibata si masu-masu kita kerina.